Ay, waray upay TV, chachatam nga sangkay. Waray kwarta, sayaw la. Cha-cha! Nagsasakit anak ulo kon waray kwarta. Nahihiglod ako labi luho ang bursa. Nalilipong pag may parcel nga nadangat. Tigdala kada mo ang sakit nga inaabat. Agkada adlaw ginbibiling diskarte. Pero ang sweldo waray good na bante. Ang pitaka pirmi good na ububusan. Bisan ang wallet daw nahihiposan. Ay sus Ginoo, ano ba ini? Pirme la kulang, anak sa lapi. Bisan magtipid ngan mag-antos. Waray lagi hapon na ipon nga pesos. Ay, waray kwarta sa kita nulo. Tsatsyalaan ay basi, mawara ang problema. Ay, sayaw bisan pobre kita. Ang kalipay di rin napapalitin kwarta. Tsatsata sangkay ayaw pagdumdom. Ang problema yan na aton la paglalabyan. Basta may musika ngan may paglaom. Malipayong gihapon ang kada adlaw. Cha-cha! Cha-cha-cha! Fight! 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 Waray kwarta, sayaw la. May discount kuno pero napalit gihapon. Pag-abot han biling napasinggit la ako. An parcel sunod-sunod an pag-abot. An pitaka ko amo an pirmi na pupot. Nagpapasalamat gihapon ha Ginoo. Bisan gutiyay ang grasya nga nangangat. Kay an importante ang pamilya kaupot. Ngan ang gugma diri gud mawawad ang. Kon may problema, ayaw kahadlok. Ang kinabuhi may paglaungan bulig. Basta magtinabangan makamurayaw. Ang kalipay, pirme maabot.